Adi. Yéning sampun napak iriki maring jagat Mayapada. Kalintang dahat. Kalintang dahat. Pada suara iriki maring jagat Mayapada. Waduh. Dapdapan, dapdapan adi. Sapamedal mangkin sing ja ada lén. Wantah ngruruh minakadi Ida Hyang Siwa riki ring jagat Mayapada. Ring dija, ring dija ba Ida ajenak mangkin iriki ring punang jagat. Digelis lantas beli ring tetamanan. Oh, nini lantas di alas ané manugama. Waduh, bubuhan liu. Tetamanan. Oh, duh, duh, duh. Nggih, lantas Ida Sekar Sumpang. Singgih Ratu. Dadaban Ratu titiang parekan Cokor Déwa pacang ngiringang sapamargin Paduka Betara mangkin. Yatna, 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 yatna. Oh, tuh, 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 oh. mangké. Aji ring Ida Hyang Brahma tumedunganing kudang jagat. Mangkin yatna, yatna, adi yatna, yatna. Réning Ida Hyang Brahma pacang tumedun juga iriki ring jagat. Ayo. Uduh, apurtianku kabéh kukida. Malinggih, malinggih kukida mangkin malinggih. Ida Hyang Brahma tumedunaning kudang jagat raya pada mangkin. Yata, yata, begitu. Mangkin Ida Hyang Brahma tumedunaning kudang jagat. Anglina sané kunang bayu maring akasa. Mitra kanti pertiwi dadi. Alah-alah, nah Ratu, alah-alah. Durus-durus sané mangkin Ratu. Macecingak kiri maring wana madurgama Ratu. Oh, adi, adi, Hyang Wisnu Déwa. Lamet kéngkén. Adi tumedun adumunan mriki maring jagat Mayapada. Singgih mapitan nugra titiang Ratu, Ratu. Sesuunan titiang maka kalih. Sané mangkin, réning sampun manumaya. Galah sampun tengahing wengi, Ratu. Manggiang titiang jagi ngiringang sapamargan Paduka Batara. Maka kalih sareng timpal titiang niki Ibu Ayu. Ayu, jalan kirian, kirian, kirian. Iring, iring sapamargan Ida, dija busan tepuk nak aéng-aéng to. Pang bener banget. Alhamdulillah. Iring, iring, Ratu. Ratu, terus apa, Ratu, Ratu. Ini satu santri. Ini kuasa. Sing dini asal-asal to. Duh, kayu gedé to, boyong. Saja, aduh, gegumuh dini sih. Singgih, mawinan nugra titiang Ratu Betara. Iriki sampun genah sané wau cingak titiang sang kemaka kalih. Sané mangkin. Dados, dados dumun ini. Maha kala tumedun gunang kayangan praja pati. Kasareng satri Hyang Betari Uma. Matebahan markani pepangki. karungrung nina kadi linggih Ida Betara Siwa. Sawiréh kasuén, kasuén Iratu ninggal swarga. Kasuén Iratu ninggal swarga. Buta, buta. Pamit manira. Pamit linggih bila kadi. Hyang Bhairawi iriki haring kunang setra Ganamayu. Waspada, cai. Nah, kén gagah gumi ya. Reni seperti tadi tuh. Tang, ini, ini. Dan dia aku, ini. Rencang, rencang itu. Rencang itu wali sebab. Ini aku, anu, ini. Ini aku, kalau nak bapak-bapak. Sandi Palo. Mari, mari. Apa celana, mari ke semua nyala, nyala hidup, kan tak ada apa, ni. Satu. Oh. Nah, jadi aku sing pepekas soal arahan kiring ya tadi di itu. Singgih hala ratu, hala ratu. Titiang pati kiring. Mila pati semarang ratu niki. Pati kahan niki Betara Wisnu. Wina kadi buda kalepahaning kunang setra Gandamayu.